APHUTHAK KARDOM kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang arado ana fans tame lapen pinia bangke nili Tekelangjun along keklang Voreng Awarsai mate bhakpania long pen keklang Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nali tum hanang than pachini ponikpo lapen nali tum details mate klarda kalam bangke LABANGSO video arlo sikai kiason thek pon long ikpo lapen nali tum jong LABANGSO YouTube channel na anta subscribe kelang pulate padar depin pen nali tum subscribe ikon lapen adu es tame belarjan teknologi hola bang sodim tame nali tum berik dianon lalo pule munon fitni li ajada son le bang so YouTube channel long upload tame nali tum mobile long notification nang le pen nali tum berta kachini da pranya fanno lapen nali tum pada depin pen la Telegram channel da bang so video description along tame ni li link bang pik derlo ala bang so link long ber pen nali tum Telegram channel long nang join don igon lapen ason son berta nali tum hodak tame long ponikpo tang de pini la Tekelangjun long keklang Voreng Awarsai APHUTHAK le pathiak pen chathan pononang lapen pangcheng pononang lapen on klarda alam chathan pononang Tekelangjun higher secondary school along keklang Voreng Awarsai APHUTHAK le lapen labang so advertisement alo nali tum pena ana bang phu abang phi tume thek pon long pota hailo lapen chini pota hailo lapen ke thek long le tum ta duta hailang la so APHUTHAK sinili puthot paklang thu iglo labang so video bangke lapen ali tum labang so video ka an ma share un share igo Karbi long rata stame palang ignang lapen pachini ignang lapen da ke tok pon bang lason hello application are hereby invite from the eligible candidates for filling up the flowing vacancy posts in Tekelangjun higher secondary school arts pen science stream afano with the prescribed standard formal donang pon ali tum deng jong si jogduni pulote standard formal on tum fill up donon kenang so sotodak keto on tum fill up donon lapen photo cell attested photos copies nang po cell attested pulte tum photo along tum amen chitok nang po lapen educational certificate ka an makedo marksheet lapen ka certificate hai hunali tum pabon don ignang po mate pidun ignang po labang so standard form along bangke lapen non apus details mangle lang pon nang aprang sida apus bangke la son lo name of subject lapen vacancy lapen maximum education qualification lang pon na number 1 along history subject upon vacancies ingsido ingsia posto kacharli ang deng labang ke postgraduate ki untang nang po history anat lapen number 2 lang bangke geography afanda postgraduate kacharli tang abang pinang po geography anat mate B8 complete nang po lapen number 3 along bangke economics subject afanda ta ingsia posto lapen kacharli ang deng bangai ingsi berla postgraduate in economics lapen B8 ki untang abang mate abang pinang po lapen number 4 along librarian afans tame dak librarian science SC ki untang abang mate abang pinang po lapen kaduka wepen apos dak fli ando la sinang tum ning hang pulote nang tum jogdon igon lapen terms and condition malason hello number 1 ang kitokpon the candidate shall not less than 18 years and not more than 38 years 18 years pen ake kom alidet nang pol lapen 38 pen ake kom dia ekta 18 pen ake kom lapen 38 pen ake ong kalidet nang po arta bangke lapen number 2 long bang lason log dake tok application must be addressed to the principal Tekelangjun higher secondary school along si application banalitum jogdam nang po lapen PO Bhakpani district Karbi long 782441 lapen number 3 along ke tok pon bang application must be duly filled up signed by the candidate lapen number 4 long the last date submission of duly fill up form is 12 June 2023 si last date lo 10 am pen 2 PM apor labang song bong sinalitum official long dampen a form bange jogdam iknang po lapen date of interview bang dak 15 si monthwa 15 June 2023 si lapen salary bang ke dak kaantong kipine labang dimension pon pe la sinalitum la screen along theklongi mine contact number bang ke dak contact number la dak 27002435 labang so number along call pens tame nalitum chini ekpo pena details make lalo nasi labang so advertisement alo nalitum jong senaing pulte nili Telegram channel long tame nili senik alo hodak nalitum dampen humri dam ikon lapen lang dam ikon lapen WhatsApp group long bang nili labang so advertisement bang alo bang pipon pelo nalitum pravdin pen Telegram channel long join ikon nalitum asong sona berta hodak thekpon lai mate nalitum arjupon long ikmo
lapen tuning rilo kadu kawe fontan nali tum jong labang so YouTube channel lon anta subscribe rilang pulte kachingon do pulte subscribe igon lapen adung hestame belarjan thegloing dastame nali tum berek denon lalo pulte monon pinili azada sonle labang so YouTube channel lon upload stame nali to ambal on notification nali penali tum birta kachinda pranya fanlo dasipinia video lama nili la Patihek pen Tekelangjun Higher Secondary School along Keklang teacher vacancy mate teacher Voreng Awarsai Keklang putak sinali tum panang tan pacini pon eglon la penali tum video kelang pen ning sampo pusining thilo asipinia video long mala anchola la pen pena kaprek video long chitong tunang tange domi thak me kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do on fans tamin nilihin pen